Hallo, leewe Frind. 1. Johanes, Kapitel 1, Varsch 9. Doa schrift daut, daut wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden. Un de Froag es, es ons daut emma wichtich, waut Gott ons aules vejäft haft? Mie es et sea wichtich, daut wuarom ekj emma wada von Jesus vetal. Un mie daut wichtich es, daut ekj frie sie, daut ekj mie freien kaun, daut ekj en dise läwendje Hopninj läwen kaun. Väle Menschen, dee stieet daut, wan wie von Jesus vetalen. Waut es dan, wan de Menschen schlajcht räden? Mie oajat daut nich. Ekj sie een Christ. Mie oajat daut nich onbedinjt, wan irjentwäa schlajcht rät äwa mie. Oba mie jaumat daut. Mie jaumat daut äwa soone Menschen, dee nich de Kloaheit haben. Väle Menschen, dee es daut nich mol wichtich, wan eena von Jesus räden deit. Daut es väl wichtja, wan doa irjent een schauselja Video romjeit, däm woat uk wieda jeschekjt, ooda irjentwaut Schauseljet jeschräwen, waut äwahaupt nich mol waut es, waut bloos garbage es, oba een Bibelvarsch woat nich wiedajebrocht. Mien Frint, ekj well die Moot moaken. Hool faust aun Jesus Christus un deel de Menschen daut met, waut hee fa die jedonen haft. Gottes Säajen.